dame na sumuruk sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna. Di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amin. Tamang denang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus. Ibu na taon ni bunguata bunguan sirazuluan buru bere nadong di gulu dokter sekitar dienet ma mata ni bata sian sada Johan Sopat ayam sabtu sia didok marroha olong mahita ala ibana jumolo makaholo mahita marroha olong mahita ala ibana jumolo makaholo mahita. Tainet do nagabe subtemana marhite ponataon ganuk pinopar di sirajauluan guru bere bebere sebengkulu natapatupa sadarion naing ma tupa horongi di pumuata asa pumuata inganan lasniroha dihita tarnumodi gabe lasniroha dijulu ini mata horas marita horas. Selamat tahun baru. Hari Oktober tahun baru namo. Daman denan marbona tahun somalna di bayar di bonani tahun. Kalau tu ngadong puluhan nama bayar di pasok saksi tungaan di tahun. Berarti nabat hidupon na tetap do semangat residen di bonani tahun. Jalan atar keluar bonani tahun songon sada ulau don hampir mirip do upar tahun baru bonani tahun gadis sada pona dinalaho mapunai ganuk nasa ulau di bagasa taunon ahamanalahu taula di bagasa taunon rahi tape nunga adong rancangan Ra 2010 manang 2005 manang 2000 manang tahun naung salpu ngadong rancangan rencana ngalahu papatupa di tahun 2010 siau bahkan di tahun 2070 imatadana hita nagade sahalak na visioner yang memiliki rancangan, yang memiliki rencana, yang memiliki cita-cita. Alana ganuk nasah akana porsea makirin do ibada gajak umurra makirin do akana porsea nakok parnunun makirin na porsea ini asa lam tuturena asa lam tudingganna parnununna ujuruan nyai damang dainang naik jalanunga tadalani hampir 2 bulan tahun 2010 siau buado pangot takna adong do gregetna adong do asingna tu 2010 lu parluluota manang maduk dusduk manang adong do napataridahon ganuk dihamajuon manang adong muse nalam sumurung manang mudu kalau didahamin wain tahun 2010 siaon memulai tahunon kirana gurang namasa gurang namasuk rumah sakit dipikirihanin apa bulan pura mengalang tapang lo yang naik amat tahu narohanan sebenarnya dari Natal untuk baru ya manang rohado sasintongna di tahunon dari somoni rame-rame tapang rohado nak kadong antara do
masa pembuat do masa hunia. Waduh kira-kira urus tidak jauh luas ya Gus Dik. Sehat. Nang pemarsahi. Ade. Ibu tua kamu dulu saya pun Ibu tua kamu saya pun aku mau tuh nanti ngantar puasa kita. Argani tinggi. Boleh dari kami nak kandikan. Bayang hangit. Aku alam bakar dari kami jam. Satu bulan ni naik mana? Dari kami ya Rasulullah. Karena lawan yang lebih jauh nyampat kita. Siapa yang saya mahu? Dong mereka saya orang atau bikin orang muslim. Damang dahilan ganug nasa na pinasahan ni debata marhide holong na dilehod do pingulutan wain dinahin ini arga ngulutong arga ng partikian apalagi alak bata arga do dihata molo dido atana masuk kita manteng on time manang in time ini 11 o'clock jam 11 tepat upaya maneso alay dia doon ay antarungan kapag nalito na marinti kan asama ko kusang naira namulihan ma damang dainak na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus kolong ni debata tung macayarga si pakeot tadi bagasan parngurut bohado kita parkuar na mangulu di bagasa kolong di debata moloso taha hulongi debata marhite mangulahun narga di partikian. Jadi hamil macai tegas tarik partikian sampai nak kumpulun di gereja nak tinggi patok pagi jompa aturan jam 10 somal lah masuk jam siang dengan alang apar dulu si raja uluan mandok jadi kok berubah man ikonadi puasa semua ni damang domok dainan asabun tarisi bukti na buido na jam siang yang masuk buido masuk tokin naik dainan nama gereja manang masuk kita berminggu bulu jam 3 pagi asadu mau kita jam toka-toka opat bohat ku gereja mau opat manang jam toka-toka sigar dung saya matang yang bagi-bagi saat itu kita mengulau-ulau tapi kita bebas pusat bebas terkendali dulu lah nangala gudang pusana bebas martelemon manang dia ada dan udah suruh jalan memang akhirat alami di Kimat Kubesi di Jakarta apa yang masuk jam 5 buido sudah darang apa kata bulan damang dainak nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus dosa sitong naholong ni rohan di mata di pangidohon ku hita marholong ni roha mahita bohado holong tadi pumuat tahun marhudehon holong ni mata natapak bohado si raja uluan bohado manulang maka holongi bakara naibaho maka olongi sinabila marsi tunggu-tunggu do ngapun asamarkai marsi urubat do marsi tukul-tukulan do manang gawe hok diramat saya tukul sulit arong persoalan itu emosi kan itu kan tabotol wana war saya tukul sodong do persoalan ikunadong may alamat saya tukul dan adong masalah aleng kung adong masalah benon na alami sa itukul lah apena pinamino ni debata marsi tukul-tukul na kita unang marroka na tukulun manang marpikir na tukulun asaboy dinggan pungwat ahado na tapayad di pungwat ahado na tapatupa di pungwat nasaha di dia ganuk nasa holongi di bagasan parnguluh tahun damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus
dihaholongi debata hita dan alani holong di jolma itu debata alai binahen ni holong di debata do ibana satiri do holongi makana ibana makka holongi di pasahat tolong na itu jolma bolo jolma nama jakon berarti gabe jati dirina maha holongan gabe dirina satiri maha holongan molotung songon na paradoks di pamikirion di jolma pangatusion na didok ni Tuhan Yesus sangat didok molo di pastak burung musiamun lehoma burung musia pirang tang di badang didok baeng mah burung musia pirang lehoma mamasta ibana musidao ale pasangaton burung musia otodo ya deh otodo ini hajong mau otodo ini portibion dan tarula di jolmai ido didong jolmai alai alani doro tuhani asaga be jolma jala ibana na patuduhon boido ador sipai hudihu to mahangoluon di debatana ga de jolma di portibion bohado berarti ganuk namar holong ni roha dan mabaloson ganuk nahurang denggan tuaka nahurang denggan alai mabaloson na denggan molotung penahurang denggan jalon isena ya marhatsuk ni roha mertudu maju isena ya roha nang boleh kira usuk kumajong berceng do pun na marang cengero hai menak do kerasa muda tenang do las do hamu da disi ngajelas ka ale bolu isukun buasa Allah mau marang cengero alanian alani nang urang dinggen nei beno boy hita disegai rohatai nama roha holong jalan nama ngolu di bagasan hasil tongan di debata alan jolma Tuhan tidak pernah dipengaruhi kasihnya oleh pengaruh manusia tetapi Tuhan selalu mengasihi manusia tetapi kasihnya tetap adil bukan persoalan sakit hati hiadu debata menyesal manuk pajol ya do di batang yang sal alai belga do holong nai sian rimas dalam dainang marhide Tuhan Yesus Kristus nama buat holong ini bagasa parmonun unang madi intervensi faktor eksternal ganuk nasa parmonun tahun gabi murah-murah do di tahun rusun nialumu di portibion apalagi zaman politik manang tahun politik arong akan tidak bisa kita manang calon legislatif arong koran tadu gue napar julu tangyako napar julu tangyako dalam masalah dukungan tadu lalu minggat tadu lalu alai tabain porsita mamilin akasi pilitoniso mempamilin di jahuba debata tuakan pinilina isi mana pinilin di jahuba karaja adong dona nani pilihan song sisau raja dapat jului alai adong do nahok sahak tusi salomo lampu hotma sidau tong dope mardusa sudido na mardusa alai natorus hot di bagasan parnguluta ima natotong mameot ganup na saha porsyaw na tujahu bani mata
Tapi ren si Joseph nang peibana di dua ni bangso nasi, nang peibana di dua ni bangso nama rugamo nama nobba de bata ak sileban alai torus do ibana manobba jahuba de bata dipake bangso itu ibana gade jolma nani hapor siaon ni rajai, jolma nani hapor siaon ni aka rakyat manang bangso si somoni si pilito. Paradigma ni debatado bahenon mamilit si pilito. Wah, merasa mohok do tahun 2010 siau di kancah perpolitikan na bisa nama milik 05, bisa nama milik 07, mau lo somak domak tangian 00 boy do minus mau lo somak ke paradigma ni debata boy babe menor miring balu biru kebe susah damang dainan mahina holong alana de batasa diri mamili si piliton na marhite holong do dihitap hitape puasa rikok mamili kunang gol putate kosudedo mamili namano tuhon ganuk nasa bohado pardalanan di bangson nangpe geleng pengaruhna nangpe geleng sirai mek gulai alay adong do pengaruhna ido narimo jala somonimanya akasipilibom dang pola napa tarida hundirina alay ko di patarida do pengaruhna holong di debatado na niya di bagasan kan jala kita penamamiling holong di debata na niya di bagasan alaon tarimo Tuhan majuon ni bangson maju bangson dohok do hita tu majuna nama no Tuhan ha majuon ni bangson hita do damang dainang punguan pinopar ni si Raja Uluan si Raja Uluan nama ngulu di bagasan Tuhan si Raja Uluan nama ponai ganuk nasa taon marhidehon holong ni Tuhan si Raja Uluan nama ngoloi di ganuk nasa pangiluan ni Raja Nasukipuli Raja nama ngoloi di ganuk nasa naringan di ganuk nasa nasitong di ganuk nasa naringan Magudang tabereng aka tudus-tudusna di bagasa parmundono isi na mangoloy Tuhan tarpasu-pasu malotung petaida somon nasusa alay isido las diroha dumuk dame asal mamangolo di bagasa Tuhan tang pasungkon ni Tuhan ini alay pajong-jongon ni Tuhan mardongan holong nasiat kita namangikut damang deh taringot Tuhan majuon di gaduk nasa keluarga ini grafik ni hamajuon ni keluarga ikon sadalat doi tohok grafik ni hamajuon ni parkotiota unak polang malo hita di pangat kusion alay dang malo hita mangat kusi unak molan malo hita dinalaho memuji pasangan pot Tuhan ala yang laut kadang tak puji dan kebiasaan pun itu Tuhan unak molan naringgas sita dinalaho mareminggu manang tupar tanyangan alai dan gade tangiang laut tak atong di tanah hina holongan asa rabboi mardalat dihamajuoni ganub sian kita ikom mangulu di bagasa kolong ni Tuhani kolong ni Tuhani kolong naso mardasu boleh suku kita nuain parwahawang untuk kita mengingat Shalom
Memiliki kasih apa enggak Bapak Ibu? Memiliki kasih. Nang peta dong, kasih eros, kasih yaga, bilang pola ngangkat khusus diri. Nah perlu praktek nak, kolong nasomot dia. Molo tadok kita paroha kolong, ala debata jumulu mangka holongi hita, berarti digaduk nasa parmulut tapi bulubui sinawa merek kita las rohan. Do namar jalita pelas rohan nama merek kita. Alanya adong feedback siap kita. Aku kalau macam ini tahu bereng duduk, tongkai mulut tahu. Ala yakin doa bau turun naik, dangaran nama anak kusi. Ala ya nama Tuhan tu, topuin kan? Celum yun turunna, manangi pikirin nasi. Molo marunga holong, una tahun, ano narong tu penggalangan dana, arong dua dana kamu, dangarong, berarti nggak gudang dana mu nanti. Waduh, isi menit dia. Arong, kalau menggalang dana kamu gudang tu namulah, tahu nggak? Soal mau dia itu sudah. Gua tuh naik orang main, aku main aku orang mana lagi, alih kamu aku tuh jadi kamu, mau lo marro kaholong tuh, tangadong bagian. Orang yang memiliki kasih tidak akan pernah takut, sebab kasih itu kasih dari Allah dan Allah terus memberikan kasihnya. Jadi orang paroha holong sifat muruk, sifat boha, sifat manudai, sifat gabe, olozong mazong mau, sifat tang ada paroha holong na sifatu nape sifat ulang sumoni. Alai warna namar holong mirohai terus, tang meren, somon holong milih batang. Jadi kalau ada nanong penggalangan dana, marang sumudia pencarana namar nilang pehamu na nangulup-ulup ke unang nabiya. Natar baik kamu na 100.000 sehari nangulup, 100.000 be, waktu na 20 pun nalang bulan-bulan, nalang lulu, namar dan kau. Kamu masih. Alai molo tusat dan terbaik kamu 100.000 baik kamu sejuta be. Asumpel kemus. Alana Tuhani mado ala parholong ni roha ibana ahadi do puji maau dangna tutupon na tangan na mamasu-masu duta paher bangon na puji maau unang mabiar ala itu tuh ikopakeon do kesehatan tak sehat berpikir, sehat marroh. Ulang dua lah hidup partirai nangking, poskoro haisi, dan cukup penggaris, kita musega, ujung namulah pedang marokos, masuk angin medan, garis bersihkan. Damang dainan, nahina ulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Artinya, natar bahek kita siap debata, tapasahat itu hasangapun di debata mapiti pumuanon. Amin. Amin. Dangadong partolong iroha molosodong butina. Gitu kan? Kalau matumat-tumat daman do dainang do angkaina na julu, angkaina ta. Kolom do aku kusi, kalau songli do hatat ta. Kakia tapasahat. Contohnya ala amang majuak kasih rezoluan. Dua kahala inang manang nyonya. Orang tanpa saat meminta tolong doang khusus. Ale dang adong ya martabat pula. Martabat pilih mati pilih. Nah, gomos pohosta tabai inama lubang terakhir tong piu ade. Ala goyangan na 3 skala Richter.
Kalau semua holong orang saling Mabiar. Budak kalah matuk nama Mabiar itu, tentu nama holong Eropa. Tangan domi ada. Kalau hai matuk nama Mabiar mah nama holong Eropa mah jalan nyata. Kalau semua ini jodoh bentuk sawu. Dalam tenang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alana biarino nama ngabati holong. Rasa takut kita itu membuat kita tidak melaksanakan kasih. Kasih itu bisa dihambat oleh rasa takut kita. Mabiar mangulah holong. Isi mana taberen di bagasan permuluan Mabiar di bana mangulahun nadingkan. Pasti orang saut nadingkannya. Mabiar manulahun nadingkan. Ahama bahenokku dan adong gugukku. Acik doang matang luhun nasuada. Acik ada matang luhun nasuada. Borang di parmulunon mohomay. Nuaing idoi sunuaing nadingkan di tahun. Harga semakin naik. Mohomay. Mulu na julu kredit di sepeda motor 5.000 sebulan cukup dong. Ali tiga mana mas sepeda motor. Mulu nuain nak kredit sepeda motor dikincang isa juga be tolak dong. Lang budak pas sepeda motor. Tapi yang mah tahun 2020-an. Jadi lang berani yang mandok tahun 2022 dan seorang berani. Tahun 2020-an dari merek. Waduh, aroma sepeda mau. Kamang dainak nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang tadok lang maol parmulu tahun, unang tadok lang mudur Indonesia daw. Molohani madok lang maju. Alayunang terlena lang tumaju nama. Songoni pungwa sirajoloan, unang terlena lang tumaju nama. Lang tumaju nama. Jala ikon rat mardala doi dohot polong nang pasu-pasu nasiati mana. Atong dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Mabonai tahun 2010 siyaw. Manotong mahita mangulu di bagasan kolongnya Tuhan. Manotong mahita mangulahon akan adenggan di bagasan kolongnya Tuhan. Posmaro hatta songon hata ni Tuhani uji mau dang nasobu gaoku pasu-pasu kuatkan naposi di dok kata ni Tuhani unang Mabiar lahom saya dong anak puluhamu rasi rasa aja dikasih atau ngamang inang dang tabu to namasa di tahun alai Tuhani di boto dang tabu to namasa diari maksud alai tapasaha madirita Tuhani nau boto jalamar ruaso digalup nasaki ramutanna iring-iringonna pasu-pasuonna parnulwota molo say manotok kita di bagasan kita atau luhutna pinoparni si Raja Uluan buru bere di bere nadong di huta Bengkuluon Madalani tahun 2010 sini. Debatama nama masu-masu. Debata na pasangan ko masu nirokan. Debata na tontong makahulong. Na parjulo makahulong. Jala marsi juluan marsi kahulungan. Marsi jualan marsi pasangapan. Marsi juluan patupahon akka naringgan. Marhitin hubungan di Raja Uluan. Debata namasa galum nasa kapinopat sira doluan tanpa pasu-pasu. Amin. Marmanya. Mauliate madiho ali jahuba di bata. Nama nupangi ulunanion. Jalan apa saat kon galum nasa nadinggani di bagasan parmulunan. Naparjulu makang ulungihan. Jala idu Tuhan nagabi bukal nari patupahun songon nadidokni. Asa marroha holokan ale jamu bagi batam diganu nasa ulau kolongi
asa homale jahoba namar gugui kami, asa dada holar roha nami di perbagasan sabing nama do kolong roha nami tuho alai dohok matulungan nami jolma di punguan diganung nasa kapar sauran roha holongi jadi sada tada dia akan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gak bisa datanda galuk akan aporsiai napakun dapotan nakapasupasu rotasi atong sayhoma namampuhani hani Tuhan diganuk na Allahu mangulahu nakaulahu pasu-pasu ganuk nasa keluarga ni punguan sirajauluan nadong di bengkuruan buru kere nang ibebere ganub nasa ulaun na siya sa utangan ni Tuhan tarlungobi ulaun si ganupar asa marpiteho na kaulaun na ho parjolo mamasu-masu Tuhan dalam manggaday aka denggan ibasam di bagasan parjulukas asa targuhian ka narikot tarbahen nasida nalahu mangulahon ulaw kolong na pinasahami ima dalam nasida Tuhan madok mauliade dua dopa ale jahoba di batanan songoni nang diulaun ni bonatao di bagasan sadarion mangido kami tuho ho manapa sadahon rohani ganut nasa ama ina di tonga-tonga ni punguano pasu-pasu luhud na nasida margugo marhabisuhon tarlumobi Tuhan marroha holong nasiak asa ulau di bagasan sadarion ulaun bona taon, bona ni tangiyang, bona ni pasu-pasu nasiak koma, jaloon nasida, inalahu manguluki tahun 2010 siaon, tolhas muse, waka tahun-tahun naiban, tahun para sinirohaon nasiak. Atau ngasih maroham Tuhan, jalo mahami, jalo mangulunamion nang sopanan, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Raja si parpolong. Amin.